Gupkhiatna ahih kei leh hotkhiatna, ahih kei leh tatkhiatna zong ci pawlkhatte in ah, hotkhiatna zang nuam lo, tatkhiatna mah ci pawlkhatte in gupkhiatna zang nuam lo ci. I zat nop dandan hi mai hen la, salvation tawh kisai ah, a mun ahih kei leh a hun tuamtuam, tua gupkhiatna sungah a kihel sikkol dan a, a kipehto diudiaute lakah tuni a tawpna a pen gen ding hi hang. A masa in ah Pasian in ah hong theikhol, Pasian in ah hong teelkhol, tua khit ciangin ah Pasian in ah hong sam, tua khit ciangin ah Pasian in ah hong piangthaksak, hong pianthaksak khit ciangin ah dik hong tangsak, dik hong tansak khit teh hong siangthosak, tu laitak lian pen tua siangthosakna sungah i om laitak hi in ah, tua siangthosakna zong nam thum in ah kikhento ci hi hang. I hihna bangbang zih tawh Jesu Khazih i up ciangin ah Pasian muhna ah mi siangtho i suahna, tua mi siangtho i hihna tawh nungta a, a siangtho nuntakna i neihna le a tawpna ah mawh thei nawn lo a, siangtho nuntakna tawntung a ding neihsuakna tua thum a kikhilto hi a, tua teng lakah a laita ahi, tu laitak a, hong kisiangthosak toto laitak i hihna tu laitak hun ahi hi. Tua pen mah zong, hih gupkhiatna a bukim nading a, a sunga kihel khat ahi hi. Tua dan in ah khatta khatta hong paito deudeu, Pasian i hong theihkholhna, Pasian i hong sapkholhna, hong teelkholhna, tua ciangin ah hong sam in ah, i hong pianthaksakna, tua ciangin ah, dik hong tansakna, hong siangthosakna le a tawpna ah hong minthansakna, ahih kei leh minthanna hong piakna cih, tuni tua tawm khat kikum ding hi hang. Hih tengah minthanna i cih ciangin ah ei lai a, kicing, i pau kicing tak lo, thunung thuma na tampi tak tawh i behlap kul ahih manin ah, minthanna cih kammal lian a, tua kammal kia pen telhak hi. Mangte a ding bangin ah ci lehang amau fame, famous mate, minthang, popular, tua pen a minthanna tuam khat hi a, glory, glorification, tua bang hi leh minthanna, vangliatna, tungtuanna, thupina cih dan, tua dan nam, amau bel kammal tuamtuam nei ci ni. Ei a ding ciangin ah minthanna cih kammal i zang ziauziau a, mi khat minthang ei, ahih kei leh tua minthang ei ci lehang, a fame, a famous mi khat hi. Tua hi in, ahi zong hih Lai Siangtho sungah minthanna a cih pen tua dan a popular na, mite i theihna cih hi lo zaw a, Pasian i muhna ah mawhna pan hong suakta in minthang, vangliatna ngahna ci mai ni. Vangliatna ngah cih ciangin na peuh, na khat peuhpeuh na lamdang khong bawl ziahziah ding, tua vangliatna power a cih hi tuan lo in ah, Pasian muhna ah, kawkbang nawn lo, siangtho sitset in ah, tua khit ciangin ah, Jesu Khazih pumpi dan pumpi nei a, a minthang, a thupi, a mawh nawn lo, a hoih penpen, a vang nei, a thahat pumpi i neihna, tua pen minthanna ci-in ah Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. A nam tuamtuam in ah zong Lai Siangtho in ah hong gen a, tuate tawmcik khat tuni ento suak ding hi hang. A masa penpen in ah minthanna i cih in bang hiam? Minthanna i cih in, mawhna pan suakta a Topa Jesu sutna hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua minthanna sungah mawhna pan i suahtakna, mawhna i neih nawn lohna, mawhna nei nawn lohna si ci lo a, mawhna nei nawn lo a nungta a, hih siangtho pumpi, Jesu Khazih tawh a kibang pumpi nei a, vang nei taka, thupi taka nuntakna tua a gen ihi hi. Tua pen Lai Siangtho hong gen ahi hi. Leitunga minthanna cihte tawh teh theih bel hi lo hi. Leitunga minthangte tuni minthang mahmah zing ciangin min sia ziau thei hi. Tuni gualzo mahmah zing ciangin ah guallel ziau thei hi. Tuni a khatna ngah zing ciangin a tawpna ngahte tawh bawhlung kidemin lel cih zong ahi thei hi. Tuni a minthang zing ciang minthang nawn lo, zing ciang min sia. Ahih kei leh tuni gualzo zing ciang guallel. Leitung minthanna, leitung gualzawhna cihte pen tua dana paipai hi lel a, sawtvei a kimang khat beek om lo hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho i hong gen Topa Jesu i upna tungtawna i ngah minthanna ahi a leh a tawntunga kimang hi a, Jesu i up phet a kipan i ngah hi in ahi hang, bangci ding hiam aw, i ngahna pen kizang thei sitset nai lo, mawhna hanga mawhna kihemkhia nai lo ahih manin, kingah napi hangin kizang thei siang sitset nai lo, tua pen hong suak lo nai lo, ahi hang a nei a nei, tua pen hun khatte nakpi tak hong suak dinga, tua tawh a tawntunga minthang pumpi a nei tawntung ding i hi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Roma a lian 8 a neu 29 le 30 hong sim leng, tua tengah a diakdiakin gupkhiatna tawh kisai a kikhilto deuhdeuhte hong gen a, a tawpna ah minthanna tawh hong khup hi. Bang hang hiam cih leh a Tapa in sanggam tampite lakah ta upa pen a suah theih nadingin Pasian in a theihkholhsa mite mah ama Tapa lim le mel a sun dingin a theihkholhsate mah sehkhol hi. Tua banah a sehkholhsa mite a sam hi. A sap mite dik a tangsak hi. Dik a tansak mite minthanna a pia hi ci. Tua diudeu teng pen a banbana a hunhuna Pasian in hong hisak hi lo a, leipian ma kipana a lungsim sunga hong sehsaksa, hong bawlsak, hong koihsaksa hi ci kiphawksak nuam hi hang. Pasian in hong theihkholh mah bangin, hong sehkholh mah bangin, tua ciangin ah dik hong tansak mah bangin, tua ciangin ah ama ta hong suah mah bangin ah minthanna tawh a veka hi khempeuh piak khat ah hong pia khawm hi a, ahi zong hih teng lakah a diakdiakin ah minthanna tawh kisai bel mawhna pumpi ah nungta lai i hih manin, a ngah lo i hi kei a, ahi hang kizang thei nai lo, hoh ci dih hiam, kilang thei, kilangkhia nai lo ahi hi. Tua hi in hun khat ciangin ah mawhna khempeuh hong bei ding a, kinusia ding a, thu kikhen ding a, tua ni ciangin ah minthanna pumpi tawh nungta in om in a tawntungin ah a kizom paisawk ding ahi hi. Tua ni teh a ngah pan ding i hi kei a, ahi zong tua ni ciang hong kilangkhia ding ahi hi. Tua i simnasa Rom a lian 8na mah a neu 18na sim lehang, tu laitaka i thuak gimnate ka ngaihsut ciangin eite tungah a hong kilakkhia ding minthanna tawh tehkak tham ka sa kei hi ci. A hun ciangah hong kilakkhia ding minthanna tawh tehkak tham kei. Tua minthanna pen dena a neu 30na i sim mah banga a om nai lo hi lo, i pianthak phet a kipana hong kipia hi a, Pasian hong piaksa, hong sehkholhsaksa hi a, ahi zong tua hun ciangin ah hong kilangkhia ding ahi hi ci. Hih tengah mu thei hi hang. Tua khit ciangin Korintu nihna a lian 3 a neu 18na bang sim lehang, tuate bang ci hiam cih leh, eite khempeuh in maitang kikhuh nawn loin limlanga ki-et bangin Topa vangliatna i mu ding hi. Topa Kha in vangliatna ah ama lim le mel sun dingin hong khel a ci. Ama lim le mel a sun dingin Topa Kha in hong khel toto, ni khat ni ciangin ah hong khel khin ding. Ama lim le mel sun taktak ding. Minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi ci. Pasian ta i suah ciangin minthanna thupina i ngahna, tua ciangin mawhna khempeuh pan i suah ciangin minthanna thupina, tua sungah pai toto in Topa theihna ah, Topa tawh kibatna ah ci mai ni, minthang semsem, minthanna khat pan khat in ah a kisuan toto lai ding i hi hi. Tua hi in minthanna kiam ding, ahih kei leh bei ding ci hi lo a, minthanna a kizom paisuak ding le a kibehlap kha mai tam zong ka cihna om mah hi. Topa i theihna tawh kizui in, Topa tawh i omkhopna tawh kizui in, vanthak leithak tawntung sungah tua ci toto diam ci ing. Korintu nihna a lian 4 a neu 17na, tua teng bangah bang ci hiam cih leh, tawlkhat sung bek ka thuak uh a gentham lo haksatna in kote adingin a thupi zaw tham tawntung minthanna, ahih kei leh tawntung vangliatna a piangsak hi ci. Tu laitaka tawmkhat haksatna pen tawntung a dia minthanna, tawntung a dia thupina, tawntung a dia vangliatna a pian nading hi. Tua hi ciah tu laitaka i thuak haksatnate gentham lo lua hi, cihtak lo lua hi. I ngah ding tawh teh lehang tua pen tu laitaka i thuak gentheihnate cihtak kei lua. Zingsang khat an ngawl dingin ah sum teng 10,000 hong kipia ding cih leh, tua zingsang khat an ngawlna pen cihtak sa lo lua ding hi hang. I gil zong kial lo phial lai ding hi, lawp lua kisa in ah. In tua nangawn tawh teh theih ahi vet lo. Hih leitungah tawmcik khat i nuntak sungah i gentheihna, i haksatna pen nung ciangah i ngah ding minthanna, thupina, vangliatna tawh teh thei, tehkak thei, mukhol thei, tawmcik khat ciam thei hi lehang, tua i haksatnate bang haksa sa lo in ah, haksatna tampipi hong pai hen ci kha phial lehang bang kilawm ka sa hi. Tua hi in hih minthanna i cih pen leitung minthanna mawkmawkte tawh teh ding hi lo a, khekkhak ding zong hi peuhmah lo in ah, tawntung minthanna, tawntung vangliatna, tawntung thupina ahi hi. Hih tangah kammal kizang glorification, glory cih, minthang ci mah in, tua a khiatna mahmah pen bang hiam cih leh, Hebrew kam pan hong pai hi in ah, kabod kici, Greek pen mah doxa ci in. Kabod cih ciangin ah, amah i khiatna taktak pen gik cihna hi ngiat. Pasian minthanna cih ciangin ah, Pasian i gihna, Pasian i thupina, Pasian i thuneihna, Pasian i hihzawhna cih ding hi mah hi. Tua Pasian i gihna pen ama minthanna ci-a a kigen ahi hi. Tua hi in ah gik cih ciangin ah tawikhai cih a gen hi lo a, ahi hangin ah ama i thuneihna, ama i hihzawhna, ama i thupina, tua khempeuh a kigawm ahi hi. Paul in ah, Korintu masa lian 15, a neu 51 pan en lehang, en dih ve vua, tu laitakah hih i pumpi, a sia thei pumpi, a sia thei nawn lo ang kikhel ding hi. A si thei pen a si thei nawn lo ang kikhel ding hi. A zumhuai pen minthang pumpi tawh hong kikhel ding hi. Tua in hih khempeuh i nusia ding a, a sia thei lo, a mual thei lo, a zumhuai ahi vet lo minthanna tawh thokikin Jesu Khazih i sun ding a, tua minthang pumpi nei-in hunte, munte, mualte in ah hong uk nawn loin, hong tuam zo nawn lo, hong tuam thei, hong khaktan thei nawn lo ding a, thu zong nei, vang zong lianin, thupi in, i vang zong a tang heuheu tam ci mai ing thei keng. Ahi zong thupi in ah Topa Jesu tawh kisun ding hang a, mual tung mel kilamdanna Topa Jesu tawh, Mosi tawh, Elijah tawh, nopci mahmah a, a om tang heuheu a, a om tua dan pumpi i nei ding a, tua ni ciangin ah minthang pumpi i cih taktak hi hi ei, nak hoih tak ei, nak thupi tak ei maw, ci-in ah tua tawh a tawntung a, a om, a tansuak ding, a mangsuak ding i hi hi. Tua ahih manin tua zong gupkhiatna sungah Pasian in ah hong koihsak hi a, Jesu Khazih Honpa le Topa a sang khempeuhte a ding a, Pasian in ah hong koihsak, thupina, minthanna, vangliatna hi. Topa tungah lungdam i koh ding le tua ni ding ngakin, ngak lahin i om ding loh ngal a dang bangmah om lo hi, ci-in ah tua teng tawh hih tungtawnin ah a kihanthawn tha kipia hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.